ТӀабаранис далийначу цӀеначу хьадисехь деана-кх, Ӏабдуллах ибн МасӀуда дийцина хьадис, дийцина-кх вайна Ӏабдуллах ибн МасӀуда, АллахӀ реза хила цунна: «إن الله ليضحك إلى رجلين», АллахӀ вела ма ло, боккъалла АллахӀ вела ма ло оцу шина къонахчунна. «رجل قام في ليلة باردة من فراشه ولحافه ودثاره فتوضأ». Шен маьнги тӀера, шен шийла хаза мотт тӀера хьала а гӀаьттина, цул тӀаьхьа ламаз а эцна, «ثم قام إلى الصلاة», цул тӀаьхьа ламазе дӀахӀоьттина хила волуш волу къонахчунна АллахӀ вела ма ло. АллахӀана хаа ма хаьа цунна и хала дуй, иза мотт тӀера и хьала а гӀаьттина, цо ламаз а эцна, цул тӀаьхьа и ламазе дӀахӀоттахь, цо дина долчу хӀуманах АллахӀ вела ма ло. «فيقول الله عز وجل لملائكته», АллахӀ олу, веза-сийлахь ву иза, шен малаикашка: «ما حمل عبدي على ما صنع», шен лай оцу хӀумане вигнарг хӀун дара, шен лайно и хӀунда динера олий. «فيقولون», малаикаш олу тӀаккха: «ربنا», хӀай тхан кхобуш, кхиош волу, я АллахӀ, хӀай тхан Дела, «رجاء ما عندك وشفقة مما عندك». Хьуна гергахь дерг дезаш ву-кх иза, хьо ган лууш, хьан ялсамане езаш ву-кх иза, «وشفقة مما عندك», хьуна гергахь долчу хӀуманах кхоьруш ву-кх иза, хьан Ӏазапах, хьан жоьжахатех кхоьруш а ву-кх иза олий. «فيقول», АллахӀ олу тӀаккха: «فإني قد أعطيته ما رجا وأمنته مما يخاف». Цунна деззарг, цо са мел тийсинарг дала ма делли ша цунна, ша и тешаме а ма вити, и кхоьруш долчу хӀуманах ша хьалха а ма ваьккхи и олий. Кхечу хьадисехь ма аьлла тӀаккха пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, имам Ахьмада дийцина долчу цӀеначу хьадисехь: «وإذا ضحك ربك إلى عبد في الدنيا», АллахӀ велавелча, АллахӀ велавелча дуьнен чохь волчу шен лайна, «فلا حساب عليه», цхьа а хьесап доцуш, барт-хаттам боцуш ялсамане гӀур ма ву и аьлла.